Al final de la vida, solo 3 cosas importan: cuánto amaste, cómo viviste y qué tanto hiciste sentir a los demás. No importan los títulos, el dinero o cuántas cosas acumulaste. Importa a quién abrazaste cuando más lo necesitaba, a quién le tendiste la mano sin esperar nada a cambio, cuántas veces hiciste sonreír a alguien en su peor día. Importa si viviste con el corazón abierto o con miedo a sentir, si fuiste libre o te dejaste encadenar por lo que otros esperaban de ti, si fuiste valiente para elegir la vida que realmente querías, porque al final, lo único que permanece